Hnub no kuv rov qab los ntsib cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov me tub me nyuam los rau saum huab saum cua no, uas kuv ho yuav los hais txog ib zaj zaj tshoob uas rau cov me tub me nyuam los yog cov kwv los yog leej twg xav kawm no los ho kawm, leej twg tsis xav kawm no los cov tsis pom qab hais. Peb Hmoob li txuj ci ces uas nyem no yuav tsum kawm thiab thiaj li paub. Peb tsis kawm ces peb txuj yuav ploj, peb txuj yuav poob mus. Ces zaj no ces ho yog zaj uas nyem no saib yaig na, los saum ob tug me koob hais os zaj no na. Ces uas nyem no kuv los kuj muaj ntsis ua khaub thuas thiab qa tsis zoo thiab, los thov cov mloog sawv daws los kuj zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua li hais uas kuv qa kuj tsis zoo ces hais yeej tsis zoo pes tsawg na. Nej kawm tau mus ces nej mam li seev nej lub suab es nej hais tau zoo ces nej mam li hais mus. Los kuv lub suab ces tsis tshua zoo ces sawv daws kuj zam lub txim pub rau kuv tus kheej thiab. Ua li hais nyob rau saum lub qa lawm ces kuv tsis paub hais tias yuav ua cas thiaj yuav kho tau ces yeej yuav kho tsis tau los zoo. Ces sawv daws kuj zam lub txim pub kuv tus kheej. Los saum ob tug me koob hais ces uas nyem no thiaj com nkawd ob tug thiaj com plaub tug me koob hais ces nyob ntawm plaub tug me koob sab laj tias yog ob tug tuam me hais xwb no ces ob tug tuam me hais, ob tug tuam me saib yaig. Ces uas nyem no ob tug tuam me ces nws hais ces nws tsuas yog hais txij nws feem xyuam ces lwm me feem xyuam nws tsis hais lawm. Ho uas nyem no yog saib laj thoob hais tias plaub tug hais lawm no ces uas nyem no ob tug tuam me hais, ob tug tuam me hais txog ob tug lwm me ua si qhov no na. Ces thiaj com nqa los tso ces lawv tsaws cawv ces na nyob ntawm nej uas plaub tug, nej ua ntxov ua lig nyob txij nej na no ces sab laj ces uas nyem no yog ob tug hais xwb ces cia li yuav ob tug cia sawv hais tias yog li mas nej kuj siab ntev na, nej ob tug kuj siab ntev no ces cia li hais tuaj mus ces seev suab hais xwb ces hais li no mus. Hais zoo li kuv, zoo li kuv es cia kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawv pom yawm ces nws ua tsev lawm txoos tawg, txawm li zog lawm tos pom no, qaib noog lawm mus yug los tsis hlob na cia. Kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawv pom yawm, nws ua tsev lawm txoos tawg, txawm li zog lawm tos peg li vau, qaib noog lawm mus yug nrog tsis tau no. Kuv niam mus kuv txiv no, nyab lawm nws es, nws ua tsev lawm txoos tawg, txawm li zog lawm tos pom no, qaib noog lawm mus nyob yug hlob na cia. Kuv niam mus kuv txiv no, nyab lawm nws nus, nws ua los tsev lawm txoos tau ces txawm li zog lawm tom peg li vau, qaib noog lawm mus nyob yus los tau no. Cia kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom yawm nws mus ua tsev lawm txoos tau ces txawm li zog lawm tuaj rau nruab roob no. Yog lawm liam dab qhov chaw poob cia qaib noog lawm mus yus los tsis coob no. Cia kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom yawm ces nws ua tsev lawm txoos tau ces txawm li zog lawm tom rau nruab dawg no. Yog lawm liam dab qhov chaw tsawv ces qaib noog lawm mus yus los tsawg no na. Cia kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom nyab mus nees nus, nws mus ua tsev lawm txoos tau ces txawm li zog lawm tuaj rau nruab roob no. Qaib noog lawm mus nyob yus coob cia kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom nyab mus nees nus, nws ua tsev lawm txoos tau txawm li zog lawm tuaj rau nruab dawg no. Tsis yog liam dab qhov chaw tsawv ces qaib noog lawm mus nyob yus los no. Cia kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom yawm ces nws leej tub tis mus cov ntug no, nce li hlo lawm tom siab mus nthua ntxiab no, nqis chaw qis mus nthua li tsis mus hais tau lawm nram yim. Ib tib tug no cev lawm mus yog cev coob no, plaub lawm mus yog plaub os ces yuav lawm cov los tuaj li nthi. Tseev lawm zos tsis tseev zim no, tseev lawm zos zim cov los rau li ntua. Ces yog rau taw ncoo mus saum yog npau li voos na. Yog muaj npo li zus ces tais li npo sib yig lawm hu pob no. Muaj cov li nkaus rau wb lawm tes mus quav npab es cia wb ces mus nquag li sib lawm tuaj tau li kab no, nquag li sib lawm tuaj txog li ntua. Kuv tuaj txog li ntuj nrag lawm tias cia muab ntuj li fo los saib no, mus tsis pom tsav qab tsis mus pom tau. Kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob pom yawm ces nws lawm nkawm qaib mus qhia lawm tsiaj es cia. Lag li yau ces kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom yawm ces leej tub tis mus cov ntug no. Nce li hlo lawm tom siab mus nthuav ntxiab no, nqis chaw qis mus ntuag li tsis no, mas tau lawm nram yim ib tib tug ces cev lawm mus yog cev os no, plaub lawm mus yog plaub coob es nws lawm cov hlo tuaj li nthi, tseev lawm zos tsis tseev zim no, tseev lawm zos zim ces cov hlo ua tau kuv niam mus kuv txiv no, Hmoob lawm pom yawm ces nws lawm txog mus kab tshoob na cia, nws yuav muab cov hlo rau li ntuaj lawm ces yam rau taws hau mus saum yam npau li aub, nws mus npau li zus ces tais nis npau sib yig lawm hu paub no, muab cov li nkaus rau lag li yau, wb lawm tes mus quav npab, wb lawm tes mus quav tes, wb nquag li si lawm tuaj taug li kev no, nquag li si lawm tuaj txog li ntuaj. Kuv niam mus kuv txiv no, tuaj txog li ntuj nrag lawm tias nrag teb li tus no. Wb muab nthuav li fo los saib no, mus tsis pom tau tsav qab tsis mus pom tau. Kuv niam mus kuv txiv no, nyab lawm nws es thiab niam txiv Hmoob lawm pom yawm ces nws lawm nkawm qaib mus qhia txhuv tiag no. Lag li yau, nquag li si lawm tuaj txog li ntuaj. Kuv niam mus kuv txiv no, nyab lawm nws nrab mus plas xab no. Wb tias wb tsis tso, lus vim nrog yuav tso no, wb tso li plhuav tuaj rau saum lwm rooj ncaib no. Twb tsis txaus ib tsoom lwm laug sawv daws sawv los saib no, wb mus tau qhov chaw li ntshai lag li yau. Ua li sib lawm tuaj txog li ntua, kuv niam mus kuv txiv no, nyab lawm nees hnub ces nrab mus plam tseb cas, wb tiag wb tsis tso lus vim nrog yuav tso no. Wb tso li plhuav tuaj rau saum lwm rooj vuas no, twb tsis txaus ib tsoom lwm zeeg laus. Sawv daws sawv los nuav no, wb mus tau qhov chaw mus lawm txaj muag es cia lag li yau. Wb nqua li sib lawm tuaj txog li ntua, wb txawm lawm cov teb cia wb cov he, txawm pug cia wb pug no. Txawm lawm cov tsis txawm pug ces muab cov li nkaus rau txiv mus thiab cov ces nws lawm cov mus rau li ntua, ces yig rau tawm ncoo he mus saum yias ces npaum li voos mas cia nws yog muab npaum li zus ces nws muab npaum li zus tais li npaum, sib yig lawm hu pob no, muab npaum li zus ces cog hlo tso kawg tawm lawm mus ua ib lawm, tso hau lawm mus ua ib ntxais no. Cog hlo saib niam lwm nkaus nyab nraug li vau ib tug lawm mus nrog zoo yaig no. Cia nws lawm txawm tso ces nws mus tso kawg tawm lawm mus ua ib ntxais no, mus tso li tau tau hau mus ua ib lawm, cog hlo saib niam lwm nkaus nyab nraug li vau ib tug lawm mus nrog zoo li tsawv, nws lawm mus txawm tso es cia nws tso li tau qeb tawm mus nkhaus li vem cia niam txiv Hmoob lawm pom yawm thiab niam txiv nyab lawm nees hnub nrog tsis paub no, niam lwm nkaus nyab nraug li vau ntawd lawm nyias qeej puas txwv ces twb rhaub los lawm li hnab cia nws lawm txawm tso ces mus tso li tau qeb tawm lawm mus nkhaus li vog no. Niam lawm nkaus nyab nraug li vau ntawd lawm nyias qeej puas txwv ces mus twb rhaub los lawm ntxov no. Cia peb saib tas kuv saib thiab no. Saib qeb tawm nkhaus li vog xwb heev lawm nyuj kub, niam lawm nkaus nyab nraug li vau ntawd lawm nyias kheev puas txwv ces mus rau los lawm 12 txug no. Cia peb saib tag lawm mus kuv saib thiab no. Saib qaib taw nkhaus li vog xwb heev lawm nyuj kub twg no. Niam txiv nyab lawm neeg nus thiab niam txiv Hmoob lawm pom yawg nrog tsis paub no. Niam lawv nkaus nyab dhau li vau ntawd lawm nyias kheev puas txwv ces mus rau los lawm 12 txwv no. Cia peb lawm mus saib tag kuv saib thiab na, mus saib qaib taw ces mus nkhaus li vos mus nkhaus li veg, niam lawv nkaus nyab dhau li vau ntawd lawm nyias kheev puas txwv ces mus rau los lawm le tiag no. Cia yog tau peb saib tag kuv saib thiab, mus saib qaib taw ces mus nkhaus li vos no. Niam txiv nyab lawm neeg nus thiab niam txiv Hmoob lawm pom yawg nrog tsis paub, niam lawv nkaus nyab dhau li vau ntawd lawm nyias kheev puas txwv twb rau los lawm ntxov no. Cia kuv txiv tuam me tau ub ces kuv txawm cog ces cia nws lawm cog, txawm pug cia nws pug no. Txawm cog tsis lawm txawm pug ces muab coj li nkaus rau txiv tuam me tau no. Txiv tuam lawm me tau no, nws txawm lawm cog tes cia nws lawm cog ho, txawm pug cia nws pug no. Txawm lawm cog tsis lawm txawm pug ces muab coj li nkaus rau txiv mus thiam cov ces ntshe nws lawm cog mus tsuag tawv tsis tsuag to, mus tsuag tawv to ces cog hlo coj li nkaus rau peb plaub tug tuam me koob lwm lwm me koob mus ntxuag li no. Cia yog tau peb mus saib tag kuv saib thiab, cia kuv txiv tuam me ces txawm lawm cog tes cia kuv lawm cog, txawm pug cia nws pug no, txawm cog tsis lawm txawm pug ces muab coj li nkaus rau txiv mus thiam txiv mus tuam lawm me tau no. Txiv tuam lawm me tau no, txawm lawm cog tes cia nws cog, txawm pug cia nws pug no, txawm cog tsis lawm txawm pug ces muab coj li nkaus rau txiv mus thiam cov ces nws lawm cog mus tsuag tawv tsuag to. Tsis tsuav tawv no, tsuav to tawv ces cov los txawb li ntuag tuaj rau saum lwm rooj he, rau peb plaub tug tuaj me koob lwm lwm me koob mus ntxuag cawv tiag no, tib yuav txiv tuaj me koob lwm me koob txiv mus thiab cov yuav.